pa Nyasa VoiceBox mene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Mkulu wina pano akufunsa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale kuno kwathu Malawi la Malawi Anti-Corruption Bureau ACB kuti kodi anzathu a ACB mukupanga chani ngati nchite ikusowa watu akuti pitani ku State House, pitani ku Sanjika kumeneko mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka President Chakwera akugawa mabiliyoni tsiku ndi tsiku kuti ndalama zimenezi akuzitenga kuti anthu amene amapatsa ndalama zimenezi akuti anthu amene agwira ntchito yanji ofunika kuti umeneko kukafufuzidwe ndithu. Tiyeni limodzi pano Nyasa VoiceBox timvere mkulu ameneyo ndipo akamaliza musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Bungwe lona za ziphuphu m'Malawi muno ntchito ilipo ntchito ikuoneka ntchito zomwe achita Chakwera ku State Houses ku Sanjikazi si chiphuphu chimenecho kupereka kuyitana mazifumu ndani kudzalandira ndalama mukuonapo bwanji amenepo ntchito zikusowani kapena ntchito yapezeka ndi imene mugwire ntchitoto ndi ziphuphu zimenezo ngati simukudziwayi nthawi yonse anali amapanda kupereka ndalama awirana anthu ochepa makapatsa ndalama akapatsa zonse chani agwira ntchito yanji kuti apatse ndalama mukuonapo bwanji amene kukuona ngati mabiliyoni tumene kuyambira tsiku limene chanambopereka ndalama zimene kufikira lero mawa lomaliza kukuona ngati mabiliyoni ochulukatu koma inu muli vende kumeneko osafufuza ozikhala bwanji kuti ndalamazo zichokera kuti koma bwana akhala mwana anasiya ucha ulo munammanga